Monster kill. Hola fototes y fototas, ¿cómo estáis? Bienvenidos a un nuevo vídeo. Estoy grabando ya, o sea. Nada, que esto es un vídeo informativo, otra vez, más esto. Y bueno, a ver, como es lo que tengo que decir, que mañana hago un directo, o hoy, no, mañana. Y puede ser que lo haga o no. Así que estar atentos o no. Y no sé por qué ha habido tan entrecortado, pero bueno. Y también, más para no aburrir el vídeo, esto me he descargado ahora. Y estos son los efectos de sonido que tengo. Lo voy a usar en mis vídeos. Si es apropiado, si quiero. Por ejemplo, esto. O esto. O también esto. ¡Oh, my God! Sí, son efectos de sonido. Los voy a mostrar, creo que casi todos o todos, yo que sé. O no. Estos del Metal Solid, creo. A ver. A ver esto. Esa malvada. Tini. No suena. Algo. Este es de el Picapiedra este. Creo que nunca lo usaré. El Padrino. Guac. Como un fail. También mostrar aquí. Ahora. Mario. Jabalí. Esta es una notificación. No sé qué es eso. Vale, espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, comentar. Suscribiros si os gusta mi canal, quiero. Y nos vemos. Adiós.